Ke nelitum non dak nanghumri abangke thekthong alam lo, Karbi Anglong along abangke non longle kacherai. Lapen Karbi Anglong along det alang, Karbi Anglong along det bon lapuson ke Karbi atum longle patta ahemphu atum che-otdong che-otdong ta bang parok atum kacherai. Tame non laso adim abang ke nangkehangpon abangke la-an arni pen itum Karbi Anglong kehang Kasarlangkong dak Phelangpi along dak Girls School along along dak chiri 35 do pu halaso abangke council aphan thanpiklo, parjupiklo, asitin amei along, asitin kachesong, asitin angdeng along ta itum thanbomlo. Sitame non anta council atum pen ardi ke-enpon lapuson avesi nelitum dak penang asong atum chelangsi thurpaksi Dongkamukam Circle Office dam pensi itum dak angkon a-trace map lahai kadokave itum longlo. A-trace map kadokave longlo, ladak kelong ateng pulotang ladak abangke dak number 5, 6 and 5, 7 and 9. Laso dak number ateng pen ladak dothiplo tame non ladak kedo abangke ningkan 40, 50 lo dak kedo, dak abangke angton keche sum de bang non building achikim non chengtanglo. Nanglitum lang-ik tame building achikim chengtanglo, hem kachikim chepathetanglo, hem rit kachikim chepangtuitanglo, halapuson dak nangtheklong rongsi. Jasemet pet abangke khei aphan kapinrem, khei aphan kelangslet pu kali. The aron ateng pen pulo itum komane akhei aphan kelangslet nangji pu, mane pen akhei pen kachetheng kachechok nangji pu hala ta kali. The jasemet pe aron si dokoklo apot, aron si nangpinchonglo apot lapen lake Girls School alongle non ladak itum Phelangpi along ladak ilitum stadium kemathai ave, auditorium kemathai ave. Te dak Girls School along dak chiri 34, chiri 35 alongle abangke ladak council atum pini arni anta chepajok thekthe hala abang ningduk meme alam. Apotsi pini laso achatai pen mai Karbi Anglong Autonomous Council kachari akethe kiding atum kadokave do-an aphan name kachiningri tha abangke pini nanglitum aphan ladak laso pherangke achatai abang nangpachini abangke penap penapdik angbong pen laso birta longlo apot, nanglitum birta kelonglo pulotangte Circle Office atum aphan atoi ani na alanglitum nangtoisi ladak abang nang-asar nangpasarve pensi dak abang eviction abang nangpaklem serak nangpo. Athe lake Girls School alongle lapen itum arjudaklo, alanglitum along thangnat longle apatta ta ave, thangnat longle alo ta ave, dak ningkan 50, 60 ta alanglitum abang dak ke longle alo ave pini si dobomlo. Ilitum abang kapangkri lapen kelangre, kelang kachiri halaso policy halaso aphan abangke nelitum council aphan labangsi itum ahin pen kachiningripon lapu-an padolo. Lapen dak Kheroni Girls School alongle det kali, dak tebok terai adung rai penang dak la departmental lapuson do, forest land do, soil conservation do, irrigation alongle do, lapen sericulture alongle do, lapen jasemet pet ningduk nai abangke dak Phelangpi main hithi dak Phelangpi a-market along mara ladak anta bang keche atum si dak abang longle cherai thip thangjang. Lasi halaso abangke dak laso aputhak abang council atum abang asapso ardi kipi aphan si labang pachinipon.